Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapadodo sanak sidang pananga kasadoalahnya. Cupak panuah gantang balanjuang jatuh kalam tikoluha sukatan orang minangkabah. Jo salam sambah dan juang rila jo maaf hamba pinta uku aja jangku kok talampau. Tambilang di rumpun lanse tes disiknyo di ruang lantai. Kamu bilang sadona nape nanti nggak ambil dek nampan. Bukan ko sarok saja don sana. Sarok ko ado silaronyo sapu kan tarui kehilaman. Bukan kami kamarato-rato saja mak. Esok ko ado kagunonyo ambil katelong kapidoman. Dusana pananga sadolahnya untuk maingi jaso-jaso arwah mendiang mamak kami sawir Sultan Mudo. Maka kami sengaja menghadirkan lagu dendang klasik dari kampung kami yang dipopulerkan oleh mamak kami sawir Sultan Mudo. Kini kami pula membawakannya, yaitu lagu Mudiak Suak. Lagu berasal dari daerah Anam Koto Gadang Maninjau. Sengaja kini kami hadirkan lagu kami, yaitu untuk mengingat jaso-jaso sang maestro saluang klasik sawir Sultan Mudo. Marilah sama-sama kita dengarkan. Narang suaranya bikadi disabi anak muda-muda ay muda-muda kauai kasih bajoa kota jadi simpan di kandang mangkalayo kasua lalu katapian diberikanlah mudia suak oinan badendang dian suaju nan kantuai bamulo tangi oi kata Isa roman anak ta bayang juo ta bayang juo nakan tuango rancak candonyo warna gunting dalam daerah Anam Koto Anam Koto saluai
sadang bangsa eta kana kampung jatwa badara ya mato badan dirantau mola dulu bunyi saluang ala baganto kala guru suadi dendangkan oi didendangkan nan kandung iyo suli tinggang surang lainan kontan malengakan oi malengakan akan kadang-kadang mararang tanding ipan wade para kulimani sutan saina larang nan punyo laden cuboti ngadi kampung nan di janjang ta serak tangi hindanan kandung yang surang yuang nan karimbora sanan banyak nan di kaki gunung Singgalang gunung Singgalang nan kandung nan kawan galah nalai banyak nan menangi di badan surang di badan surang nak kandung banaba
nande nambia kapagatabe sarue ambi kapangalan laiban dan busana pikwada ulu baban mane barulah makna nasi dimakan. Itulah dosana penengah kesedolahnya. Mudah-mudahan dosana nan di kampung ataupun nan di rantau merasa terhibur, dan jangan lupa like, subscribe dan komen channel kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.